الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Tou grander pou Allah, selwi ki pe donn nou privilez pou nou zwenn dan so lakaz azordi. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite, nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah, e nou temwagne ki Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Dan lakonsepsion mizilmann, pena trankilite, pena boner andeor ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn de nou bann konviksion, se ki pou nou gagn trankilite, boner, sikse lor dunya e evantielman dan axirat, li depann lor kalite de nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. E dan sa relasion la, nivo plis eleve, se seki nou apel ihsan, tradwir par lexselans spiritiel. E pou nou atenn sa ihsan la, Allah Ta'ala inn donn dan sak dimoun enn de bann pli gran kado ki Allah inn donn nou, seki li met dan noumem enn eleman ki apel konsians, ki tou imin, tou imin, mizilman kouma non-mizilman, nou tou nou kone ki enn dimoun li bizin ena konsians. Mem ki sa dimoun la zame li lir Koran, mem ki zame li tann parl de Lislam, me dan nou fitra, se sa ki Allah dir dan verse ki mo lir dan lintrodiksion, ki trouv dan soura 91, verse 8 a 10, kan Allah dir, "فألهمها فجورها وتقواها." Li Allah, li inspir dan dimoun, فجورها وتقواها, ki nou kapav tradwir par le mal et le bien. Li ankastre, inspire dan sak dimoun lor sa planet la. Ninport kot dimoun la retrouv li, li kone dan le fin fon de limem, koz manti pa bon, bat dimoun pa bon, fer dominer pa bon, sa li, se bann verite iniversel ki Allah inn, koumsi dire, inn inspire, linn grave dan fin fon de sak dimoun. E Allah kontign par dir, "قد أفلح من زكاها." Tre sertennman, li fer sikse selwi ki inn pirifie li, selwi ki inn les li gide par fitra. "وقد خاب من دساها." Tre sertennman, linn fail selwi ki inn koronp so nafs. Selwi ki inn, bout an bout de so lavi, linn bafwe so konsians. E seki nou pe propoze azordi, inshallah, se enn ti rapel, seki nou retrouv nou. Nou retrouv nou apre enn gran mwa Ramadan, kot plizier sesion, plizier frer inn koz lor evaliasion Ramadan, bann lefe ki Ramadan bizin kit lor nou, ki nou pou bizin sarye ziska prosin Ramadan. Enn de bann lefe Ramadan, parey kouma nou get li dan bann sesion avan, lor ikhlas, lor sinserite vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, lor azm, nou volonte, nou rannman, nou performans ki nou ena kouma enn dimoun. Azordi, seki nou pe gete, se laspiritialite e lakonsians. Konsians. Ramadan, kouma laspiritialite, nou namaz, nou roza, nou sadaka, nou lektir Koran, li vinn reprogram nou konsians. Li vinn reprogram sa konsians la. Kouma sa deroule, inshallah, nou pou get li a trwa, kat nivo ki ena tre avek nou konsians. Nimero 1, li bon nou gard an tet, tou dimoun, nou tou ki la, nou ena de personalite. Dan, nou dir, dan lakonpreansion mizilmann, sak dimoun ena de personalite. Enn limaz piblik e enn personalite prive. Mo ena enn limaz piblik kan mo vinn divan ou avek mo zoli badiou, mo bone blan, mo badiou blan, koz zoli parol, mo koz enn kreol avek tajwid, right? Par parol, par mo aksion, ler dimoun trouv fer so namaz, right? Sa se nou limaz piblik. Apre, mo ena enn lot personalite prive, aswar, dan nwar, kan personn pa pe get mwa. Ki mo fer apre 10 er aswar? Ki bann prinsip ki gid mwa dan sa bann moman la? Ki kalite fim mo gete lor televizion apre 10 er aswar? Lor ki bann sit mo ale lor internet, lor mo laptop, ki zis mwa ek mo tousel kone? Kouma madam vini, mo ferm laptop. Bann kikenn vini, mo sanz, mo avoy lor desktop. Ki bann klip ki mo gete lor TikTok kan mo tousel dan samdi, bolfam al promne kot so mama, mo tousel 2 er tan? Mo lavi prive, kan mo tousel, kouma mo ete, sa se mo personalite prive. E enn gran savan ki apel Imam Sufyan al-Uyayna, ki enn tabi tabi'in, enn gran imam, li dir, kan la nou personalite, mo limaz piblik, pli zoli ki mo personalite prive, sa se lipokrizi. Mo vinn dan piblik, mo fer gran, gran diskour lor halal, haram, lor parda, lor lamoralite. Apre sa, momem, dan mo lavi prive, mo enn adep pornografi online. Mo vini, mo koz gran, gran koze lor kouma bizin tret madam bien, ou bizin pa violan. Apre, momem dan mo lakaz, kan personn pa pe get mwa, dan mo relasion avek mo madam, mo kouma enn bebet feros. Pou enn wi, pou enn non, mo sap lor kal, mo zoure, mo maltrete. Sa, se mo personalite prive. Sa imam la dir, kan la mo limaz piblik pli zoli ki mo personalite prive, se lipokrizi. Me selman li kontigne. إذا كانت السريرة أحسن من العلانية فذلك الإحسان. Me kan la mo personalite prive, li boukou pli zoli ki mo limaz piblik, se sa ihsan. Ihsan, se sa lexselans ki nou tou pe rode. Kan la mo retrouv mwa dan nwar, mo fer boukou nafil, mo lir Koran, mo fer tahajjud, mo gard roza lindi, zedi. Mo ena bann kiksoz prive zis ant mwa avek Allah, oubien alariger zis mwa, Allah ek bann dimoun dan mo lakaz kone. Ki kantite mo soup, mo toleran, mo ena respe pou bann dimoun dan mo lakaz. Ki kantite mo tret zot avek, efektivman, avek lamour, avek tandres. Kan la mo limaz, mo personalite prive, pli zoli ki mo limaz piblik, se sa ihsan. E lakonsians, e nou konsians, li rant omilie. Nou konsians, li vinn an permanans pou li permet nou upgrade sa personalite prive la. Kan la mo koumans devie, apre 10 er aswar, mo trouv mwa asize, al lor Netflix pou get bann kiksoz malprop, li interpel mwa, "E, mazine taler la, to ti pe asize dan masjid apre namaz Isha, to ti pe koz bann zoli parol lor pa gaspiy letan, fitilite, laroun. Aster la pou al get 2 er dimatin Netflix." Sa se nou konsians so travay. Nou konsians, li oper plis dan nwar ki dan kler. Nou konsians, se enn eleman, se enn limier ki nou plis bizin li apre ki soley inn kouse. Kan la, nou bann zanfan inn dormi, se la kot nou konsians li rant an operasion. Se la kot nou pli bizin sa kado ki Allah inn met dan nou. Donk, enn de so bann, nou kapav dir, enn de bann kontribision ihsan, kontribision nou konsians dan nou lavi, se ki li permet nou upgrade nou lavi prive. Li fer nou upgrade ki dan nou lavi prive, nou ena bann bon aksion, boukou bon aksion ki kontign ogmante avek letan, e li diminie nou bann move aksion malprop avek letan. Sa se enn de bann fason dan ki nou konsians li opere. Donk, si to anvi kone ki kantite nou konsians li ankor vivan, esey evalie nou personalite dan nwar. Si nou anvi kone ki kantite nou enn mwa roza ki nou'nn garde, nou tarawi ki nou'nn fer, nou qiyamul layl ki nou fer, ki so lefe, esey get enn kout la, 5 semenn, 6 semenn apre Ramadan, nou konportman dan nwar, ki kantite haram ena. Se enn indikasion lefikasite nou Ramadan. Deziem laspe dan ki nou konsians opere, e sa li vinn boukou plis, nou kapav dir, li ena enn tous tre kontanporin dan lavi ki nou ete azordi. Parski azordi, nou viv dan enn lemond kot tou kiksoz, tou kiksoz aste vande. Pran depi vie loto, vie sayboard, glenrik, gro pwa, ti pwa, savat leponz, tou vande. Me sa marsandizasion la inn arive ziska zordi, lekor dimoun vande. Lekor dimoun, bann eleman de nou lekor, tou ena enn pri. Tou ena enn pri. Otan, nou kapav dir, etranz ki li kapav paret, ki ena enn marse pou sa. Kan ou ale, ou al donn informasion, ou trouv, par exanp, ena enn marse pou lekor dimoun. Kot enn leker, par exanp, enn leker, so pri, se 90 000 dolar. Ena enn marse pou sa. Ena dimoun ki vann leker, ena dimoun ki aste leker, ena dimoun ki li kourtie dan sa biznes la. Ou leker ena enn pri. Ou lerin ena enn pri. Ou lerin li vo de fwa plis ki ou leker. Enn bon lerin, so pri kapav vinn ziska lor 200 000 dolar. E an pasan, kiksoz ki ena plis valer dan nou lekor, ki pli ser, osi etranz ki li kapav paret, se nou lamwel. Apel sa lamwel osseuse, bone marrow. Sa, se eleman pli ser dan lekor dimoun, dan sa marse ki ena la. Sa, li pa vann, li vann par gram. Sa, absoliman, kan kot Boudou, aste mawa par gram, 100 gram. Wi, sa, se vann par gram. 1 gram, 15 000 ero. Bone marrow, nou lamwel dan nou lekor. Pou dir ki nou lekor, li ena enn pri. Nou lerin ena enn pri, nou larat, nou lefwa, nou pankreas, nou nene, nou lizie, tou sa ena enn pri. Me pous pli divan, nou leker ena enn pri, nou konsians ena enn pri, nou bann valer ena enn pri, nou namaz ki nou fer, li ena enn pri sa, li ena enn pri. Nou konsians, nou bann prinsip ki nou koze, zenerozite, lonetete, lintegrite, li ena enn pri. Deor ena enn marse pou sa. Hanif, enn dwanie, 22 an servis, bien drwat. Li retrouv li divan li, enn kaid, enn sef parin ladrog. Vini, ena enn valiz, kan li ouver valiz la, ena doub fon, dan so fon anba, ena 10 kilo eroinn. Hanif get sa. Ki ete sa? Dwanie dir, "Res trankil. Misie Hanif, zis ferm ou lizie. Les sa ale, 500 000 roupi pou ou." Hanif dir li, "Ki ou pe krwar ou? Mo marsandiz mwa? Mo enn boug drwat, 22 an servis, personn pa kapav montre mwa ledwa." "Ok, misie Hanif. 500 000, non, les sa ale, 800 000 roupi pou ou, trankil." Hanif res trankil, tann 800 000. "Ale, ok, ok. Mo met ankor enn zafer, 900 000 roupi. Enn ti papie la. Ekrir ou ladres, nimero telefonn. Tanto, ena ti raptor vinn divan laport, ou trouv enn boug desann ladan avek li dan platinn, ou kit enn sak. Pena problem, pa par sek. Pa par sek, non, pa par sek. Ti koupir. Pena problem, MRA. Right? 900 000 roupi. Plis mo kone ou interese pou fer Hajj ek madam, mo met de biye Hajj lor la pou ou." Hanif dir, "Bon, get sa, zis enn fwa la selman. Lot kou, mwa sa bann zafer la pa traverse mwa, hein." Ki linn fer? Linn vann so prinsip. Par sa, linn servi enn eleman de sa konsians. Ki konsians an limem, inshallah, pou bann frer pou vini, Konsians ena plizier eleman. Enn de bann eleman de lakonsians, se al-mizan, ki Allah dir dan Koran. Enn eleman ki for dan Koran, al-mizan. Ki Hanif inn fer? Li pran so bann prinsip, li met dan enn plato, enn balans. Kan anba la dir 500 000, 500 000 res lao, so prinsip pli for. Li dir 800 000, sa vinn ansam. Hanif res trankil, pa dir nanye. Anba la dir 900 000, 900 000. Right? Mo dwa lakaz, mo dwa enn ta det, mo ena mo piti anvi al fer medsinn Sid Afrik, 900 000, bon, les. Vedir, li reisi, li vann so prinsip pou 900 000 roupi. Sa se pou fer konpran ki tou kiksoz ki ena alinterier de nou, tou ena enn pri sa. Nou namaz ki nou fer ar jamaat, nou khushu, tou ena enn pri. Ajmal, enn bon garson, briyan, alhamdulillah, linn fer BSc Accounting Liniversite Moris, linn rant travay dan enn lekol mousalmann, li bien kontan, mashallah, li viv so Lislam, alhamdulillah. Li gagn so namaz Zohar dan ler, Asar ek jamaat, Maghrib ek jamaat, Esha ek jamaat, bien pratikan, briyan garson, li gagn letan lib. Anmemtan, BSc Accounting, li terminn ACCA, li gagn letan, li fer LLB. Li ena de degre, de first degree, dan kontabilite avek dan lalwa. So lapey, 25 000 roupi. Li satisfe, alhamdulillah. Ramadan pou rantre dan 2 mwa, li finn plan. Dan Ramadan pou rantre, inshallah, mo gagn 30 zour, 150 namaz, dan soler, partou dan la, ek jamaat, plis lor la, mo fer itikaf, 10 dernie zour masjid. Mo dir li, Ajmal, to enn bon garson, briyan kouma twa, pe travay lekol segonder. Get enn kou dan bann konpagni offshore, pey dimoun 100 000, 150 000 roupi laba. Get enn kou apply, get enn kou, li apply. Efektivman, li retrouv li dan enn interview. Li, direkter la get so CV, inpresionan, garson briyan. Misie Ajmal, enn garson bien briyan, mo trouve. Me selman mo dir ou, depi koumansman, isi, nou travay ziska 10 er aswar. Tou dimoun travay ziska 10 er aswar. Nou deal ek bann klian offshore, sa, tou koumans apartir 4 er, dekalaz orer, nou deal ek bann klian apre 4 er tanto. Ou bizin travay apre 4 er, ou bizin travay ziska 10 er. Me kouma tann sa, Ajmal dir pena sime, Asar ek jamaat, Maghrib ek jamaat, Esha ek jamaat, pa negosiab sa. Li dir, bon, pa fer nanye, misie Ajmal, mo pe gete, ou ena enn CV inpresionan, 25 000, mo kone ou pe gagne pou lemoman, mo ofer ou 40 000 roupi. Ajmal dir, pa fer nanye, mo reflesi, mo dir ou. 40 000 pa interes li. Direkter la, li gete anmemtan, li enn garson bien briyan, li ena enn zoli parkour, li ena enn plas, li bizin dimoun koumsa. Bon, pa fer nanye, 40 000 la, mo ti pe koumanse. Me mo get ou ena double degree. Ok, mo pous li. Mo avoy li 70 000. Ajmal dir, pardon? 70 000, ou start. Salary review sak 1 an. Revizion salaryal sak 1 an. Plis dan 2 an, si ou perform, mo garanti ou gagn loto 1600 cc ki so valer 900 000 a 1 milion. Ajmal dir, 70 000. Kot mo pe travay, si mo vinn direkter dan 25 an, mo lapey kapav vinn 70 000. Me dir mwa enn zafer, bos, apre tanto la, mo kapav gagn ti 15 minit fer lapriyer? Wi, ou gagn 4, 15 minit, kouma nanye ditou, ou rantre, kan ou pe deal ek ou klian, ou pran ti break, ou ouver ou biro, ou asize, ou met ou tapi, ou fer lapriyer. Nou, Ramadan pe vini, be pou kas karem pena traka, nou met enn lasal la, nou ena manze, tou bann gato, bann staff mizilman fer karem, lakas karem, mem kas karem, hein. Li dir, bon, be pa fer nanye, mo pe gagn 70 000, right? Namaz la, mo kapav gagn li, Asar la, mo fer li dan ti kwin, ninport ki ler, Maghrib la, mo bat li 15 minit, Esha osi parey. Travay ziska 10 er, kan mo rant 10 er, mo fer tarawi lakaz, inpe nafil, pa enn problem. Itikaf apre osi, itikaf sounnat sa, non. 7 an mo'nn deza fer. Aster la, mo gagn loto dan 2 an. Isi, si mo kontigne, fode dan 25 an, kan mo vinn direkter, mo gagn loto. Dimoun la resi aste. Li donn li pri ki so namaz ek jamaat vo. Kan inn dir li 40 000, li pa ti interese, so plato konsernan namaz ti for, 70 000, li destine ki si met enn loto 1600 cc, valer 1 milion, deal konkli. Pou dir ki tou sa ki nou fer, ena enn pri. E sa, li pa zis zordi. Al-Ihsan, nou konsians kan li vini, li vinn ogmant market value de nou leker. Li vinn ogmant market value de nou konsians, de nou bann prinsip, nou namaz, nou roza, nou tarawi. Pou fer ki Hanif azordi li'nn aksepte le 900 000, seki Ihsan fer, seki sa konsians fer, ofer enn Ramadan apre lot Ramadan. So namaz bizin fer ki dan 5 an, dan 10 an, kan li retrouv li, mem enn dimoun donn li 1 milion, li dir non. 2 milion, pa kestion. 3 milion, non. Se sa lefe konsians. Ki ou vinn enn dimoun ki pa kapav aste, pa kapav vande. Ki nou resi konpran ki nou leker li pa a vann. li upgrade market value de nou leker. Abu Talha Al-Ansari, enn sahaba dan lepok Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ti bien ris, bien prosper. Li retrouv li dan so zardin. Dan bann ler, nou dir, apre soley leve, li pe travay dan so zardin. Li pe fer namaz, tre probableman namaz doha, nafil, ki fer, dizon, kelke par ant 10 er, 11 er. Enn bann zwazo inn vinn tapaz dan zardin, dan sa bote ki ena dan sante bann zwazo, sa inn distrer li. So khushu inn kase, inn ronp so khushu, inn perdi khushu dan sa ler la. Li vinn avek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulallah, mo zardin inn kas mo khushu ki mo ena dan namaz. Mo pe donn mo zardin dan simin Allah." Mazinn sa sahaba la, so namaz nafil, so khushu, konsantrasion dan namaz, ki valer li ti ena. Ki valer? Nou pa pe koz namaz, nou pe koz namaz nafil. Li pa'nn rat namaz nafil la, li. So khushu inn kase, bann zwazo inn interonp li, li donn enn zardin ki ena enn valer 25 000, 50 000 dirham, pran li, ya Rasulallah, parski mo khushu, so valer pli for, pli ot ki sa zardin la. Parski mo leker, alimante par mo konsians, nouri par laspiritialite, mo namaz, mo roza inn fer ki mo konpran, ya Rab, dan moman ki mwa konversasion ar twa, ya Rab, pena nanye ki kapav pli lour, ki ena plis pwa, ki ena plis valer ki sa. Mo valoriz sak enn segonn kan mo dan konversasion avek twa, ya Rab, e mo pa pou les personn vinn ronp sa plezir ki mo ena kan mo dan konversasion avek twa. Sa se valer nou leker. Valer nou leker. Sa ki Ramadan donn nou, sa ki laspiritialite donn nou, li ogmant market value de nou leker. Ki nou vinn enn dimoun ki, a okenn moman, nou pa pou negosie par rapor a nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pa pe dir ki sa dimoun ki Ajmal dan nou ka ki nou pran, vedir li'nn vann so din, parski li rant dan enn travay kot li pou fer namaz Asar, Magrib e Isha dan enn ti kwin, lor enn fey lagazet dan so biro. Non. Sa ki nou le dir, se laprogresion spiritiel. Ariv enn nivo kot ou trouve, non, sa pa negosiab sa. Pa negosiab. Namaz avek jamaat, pena so pri sa. Ou met 500 000, ou met 600 000, ou met 1 milion, sa se non. Parski dan mo parkour spiritiel, mo'nn arive konpran ki sa so pri li inestimab. Enn tipe dan laliny de Abu Talha Al-Ansari. Donk, fer nou konpran ki nou konsians, li toultan pe upgrade valer nou leker. Ki nou vinn enn dimoun ki personn pa pou kapav aste nou bann prinsip. Personn pa pou kapav vinn negosie avek nou par rapor a nou lintegrite, par rapor a nou lonetete. Sa li bizin bien kler dan sa parkour la. Enn lot lefe de nou konsians, se ki nou konsians an permanans, li pe definir sa ki akseptab e sa ki inakseptab. Nou gagn sa dan hadith bien koni kot enn sahaba vinn avek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou li poz kestion konsernan al-birr wal-ithm. Ya Rasulallah, dir mwa ki vedir ladrwatir, lebien ki vedir, pese ki vedir. Profet dir li, se pli zoli definision lebien ek lemal ki ou kapav gagne lor sirfas sa later la, prononse par Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan la li dir al-birr, ma itma'annat ilayhi an-nafs wa itma'anna ilayhi al-qalb. Lebien, enn bon aksion, se enn kiksoz ki donn trankilite a linteryer e li amenn lapezman dan leker. Lebien, enn bon aksion, se enn aksion ki kan nou fer li, li amenn trankilite a linteryer. To santi twa kontan, ena enn satisfaksion, ena enn, koumsi dire, enn lapezman a linteryer. Mem apre 1 an, apre 2 an, apre 10 an ki ou mazinn sa, ki amenn enn lapezman. De lot kote, al-ithm ma haka fi nafs wa taraddada fi sadr. Pese, se sa ki boulvers to linteryer, rann twa malalez, li kontign tourne dan to lapwatrinn, sa se pese. Wa in aftaka nas, mem ki dimoun donn twa rezon, me to leker pa gagn lape, sa se pese sa. Se sa ki pou dir li, istafti qalbak, swiv to leker, konsilte to leker, ekout verdik to leker. Se sa iman, se sa lakonsians. Mo dan travay, inn ariv ler dezene, Mo tir mo gro dipin, la mo avanse, mo trouv mo madam met enn zoli tika bien epe, depas dipin la. Ler mo manze, mo trouv mo kamarad, "Osman, to pa manze?" Li dir mwa, "Non, pa'nn amenn dipin zordi." "To pa'nn amenn dipin kifer?" "Madam inn lev tar." Mo dir, "Ah bon? To madam inn lev tar?" Mo get la, tika. "Abe, mo pran dipin dalpouri pou twa?" Li dir mwa, "Non, non, dalpouri dal, mo pa kontan, mo gagn gaz." Mo dir, "Bon, pa fer nanye." Mo dir, "Ariv, mo desir mo dipin mwa." Mo konsians dir mwa, "Pa kestion to manz sa la." Mo dir, "Be dipin halal." Profet dir, "Konsilte to leker. Wa in aftaka al-muftun." Mem kan la, bann mufti, bann ziris, bann avoka donn twa rezon, ekout seki to leker dir, swiv to leker. Dan se ler la, mo lev telefonn, mo telefonn mufti. "Mufti, salam aleykoum, mo ariv dan biro la, inn ariv ler manze, mo trouv enn zoli dipin, madam inn prepare, mo kapav manze?" Dir mwa, "Wi, be, fer bismillah, manze. Halal sa, halal. Hein, to sir ou'nn peye pou sa?" "Wi, mo'nn peye." "Pa'nn kokin dan boulanzri?" "Non, non, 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 halal sa, imam." "Right, dir manze, manze, be, fer bismillah, manze." Mo pran mo dipin la, mo leker panpe. Mo enn kamarad, li fer LLM, travay dan Chambers, avoka, right? Senior counsel, telefonn li, "Be, avoka, right, dir mwa, mo ena enn problem la, mo pe manz mo dipin, me selman, mo dan biro la, ou krwar mo kapav manze? Dan biro la, tou dimoun pe travay, tou, ler manze, wi, tou dimoun pe manze. Dipin sa, ou'nn aste, ou'nn peye, ou'nn peye, ou'nn peye ek biye, fos, vre biye, fotokopi, non, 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 vre biye, peye, pena nanye la. Manze beta, manze, pa enn problem." Mufti dir mwa manze, avoka dir mwa mo kapav manze, mo leker dir pa kestion. To pou sot deor lor minbar, to pou koz lanpati, to koz konpasion, to koz fraternite, pena iman, selwi ki pa kontan pou so frer, seki li kontan pou limem. Aster to pou manz enn dipin tousel, boug la pou res san manze, to koup sa an de ler to manze. Mo leker pa aksepte enn aksion ki 100% halal. Dan so kontex, mo leker dir pa kestion, to koup sa an de, to donn li lamwatie, to manz lamwatie, lerla mo pran pe. Sa se ekout nou konsians. Ekout, se sa rol nou konsians. Mem dan bann milie, dan bann nivo kot 100% halal, me selman dan bann kontex kot la li dikte nou, bazan lor letik, se sa, sa, letik. Dan biro sa zour la, enn madam inn tom malad, Farida, zoli madam, deziem, kouma gagn migrenn, kouma gagn lafiev, dan lakaz. Bien bon, li malad, ariv 7 er, mo dir, "Les mwa avoy enn ti SMS." Mo demann so nouvel. "Farida, ki ena, ou migrenn inn pase?" Kan mo fer SMS, mo konsians dir mwa, "E ki to pe fer la?" Mo dir, "Demann nouvel. Taler to pe dir mwa lanpati. Dan ler tika, to pe dir mwa bizin lanpati pou dimoun, bizin sinserite, bizin konpasion pou dimoun. Me enn dimoun malad, mo pran so nouvel. Mufti pa'nn dir dan Jumma, ou demann nouvel enn dimoun, 70, ou al pran, ou al vizit enn malad, 70 000 anz demann magfira, demann pardon pou ou. Mo pran nouvel. Enn fam marye, li ena so mari. 7 er aswar, to enn zom marye, to pran so nouvel? Se kwa sa? Pa lanpati, lagalantri islamik, se sa kwa sa? Fou sa portab la trankil laba. Sa kiksoz ki face value 100% halal, dan so kontex, mo konsians dir mwa, pa kestion fer sa. Pa kestion. Se sa nou konsians. Li permet nou navige dan bann zone gri. Kot la ena bann, nou dir, kot la ena sa dimansion letik rant an evidans. E nou, nou bizin kapav les nou, nouri nou konsians. Plis nou nouri li, plis li ena lanpriz dan nou personalite, plis sa pous nou ver lexselans, ver laspiritialite, ver lexselans spiritiel. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Seki nou gete an bref ziska ler, seki nimero 1, nou konsians li oper a plizier nivo. Enn premie nivo, li upgrade nou personalite dan nwar, nou personalite prive. Seki, se dan bann moman kot la nou tousel dan nwar, kot nou plis bizin les nou gide par sa limier ki Allah Taala inn met dan nou leker. Nimero 2, seki nou konsians fer, li permet nou, dan lexanp ki nou gete, li vinn upgrade, li vinn ogmant market value de nou leker, market value de nou bann prinsip, kouma Hanif, kom dan so sitiasion kom dwanie. Li ogmant valer nou bann namaz, nou, tou seki nou ena kom aki spiritiel, li vinn ogmant so valer. Trwaziem laspe ki konsern lakonsians, se dan ladimansion etik de nou lavi. Li donn nou, se enn limier ki permet nou navige dan bann plas kot gri, dan bann plas kot nou kapav saye, nou kapav devie. E dernie kiksoz ki nou touse, nou konsians, se enn diksioner, sa, enn diksioner. E sa diksioner la, li toultan pe Li pe koumsi dir ena bann nouvo version ki pe vini. Se pou fer konpran ki noumem nou, nou inpe kouma enn Samsung. Kone enn Samsung 2022, li pa parey kouma enn Samsung 2012. Sa ki 2022 la, li pli performan, li pli rezistan. De mo, performan e rezistan. Parey koumsa, laspiritialite, nou Ramadan, nou namaz, nou roza, nou zikrullah, li amenn, li fer nou vinn pli performan e pli rezistan avek letan. Ena enn Rosida 2022, kouma ena enn Rosida 2016. Ena enn Irfan 2022, kouma ena enn Irfan 2012. Fode ki dan so pwin, par rapor a performans, azm, sa Irfan 2022 la, li fer namaz Fajar avek plis fasilite ki Irfan 2012. Sa Rosida 2022 la, li ena enn konsians ki plis aktiv dan 2022 ki dan 2012. Se ki apre 10 an, li pa posib ki enn dimoun li fer namaz pandan 10 an, pena lor later okenn dimoun ki fer namaz pandan 10 an, me dir premie zour ziska dernie zour apre 10 an, mo ankor pe fer namaz zis avek premie rakat Soura Kawsar, Inna A'tayna, apre Qul huwallahu ahad. Pena sime. Si ena dimoun ki ena enn parkour parey, li bizin chek so konsians. Bizin kiksoz inn fware ladan par rapor a so performans. Se sa ki, inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Sa se par rapor a rezistans kont lemal. Li pa posib ki Rosida inn fer namaz, inn vinn tarawi, inn vinn qiyamul layl pandan 10 an, me li ankor trouv li fasil pou sort deor, marse san enn horni. Alert, on dirait enn ti aktris dan landrwa. 10 an fer namaz, fasil pou li mars lor lari san horni, pa posib. Ena kiksoz ki inn fware dan so spiritialite, dan so namaz, dan so roza. Pareyman, kan nou reget, se sa ki nou konsians, li donn sakenn enn diksioner, enn diksioner tre intim, personel pou enn a lot. Mo garson, enn bon piti, li fini fer namaz, Esha, li mont lor li 8 er, li dormi. Li dormi ziska landime 10 er. Fajar, li pou leve 15 minit, leve zete. Li dir, be pa posib. 8 er ou al dormi ziska 10 er toulezour, 7 lor 7, 14 er tan dormi, li posib sa? Ou tro dormi. Li dir, tro dormi, pa tro. Explik mwa apartir kot nou dormi vinn tro. Parski apartir 8 er tan li korek, 8 er tan edmi li vinn tro. Explik mwa tro kot koumanse. Tro dormi, tro manze, tro riye, tro koze, definir le tro. Kot sa pwin ki definir ant sa ki rezonab, sa ki derezonab? Dir dimoun li koz tro boukou. Dir, ok, koz tro boukou. Apartir kot mo koze vinn tro boukou? Dizon mo koz 2000 parol. Eski apartir 1000 li korek, lor 1001 li vinn tro? Mo dir mo tifi, ou abiy koumsa mo tifi, hein, met enn zip kourt koumsa, indesan, 50 santimet lor zenou. Li dir, pa, be dir mwa kout. Apartir kot zip la vinn desan? Kot ladesans rant dan vinn desan? Apartir kan? 50 santimet, to dir mwa li pa bon. Eski fode li vinn 15 santimet lor zenou? 5 santimet lor zenou? Kot ladesans koumanse? Pena okenn verse Koran, okenn hadis ki definir ladesans kot li koumanse. Se nou konsians ki definir sa. Pena okenn hadis, okenn verse Koran pe explik ou tro manze ki ve dir. Dir mo piti, tro manze selman twa, hein, al dan sa maryaz la, to'nn tann dir, Bandari Zakir, to manz trwa pla koumsa, gro pla. Dir mwa pa, be dir mwa tro la kot koumanse. Lor de pla enn kar, mo ti bizin arete. Lor de pla, on dirait, edmi, mo ti bizin arete. Kot tro koumanse, nou konsians ki donn nou sa. Se sa zouti ki Allah Taala inn met dan nou, ki alimante par Koran, par Sunna, par nou spiritialite, par nou namaz, par nou roza, par nou zikrullah, li gid nou. Se enn limier ki gid nou dan sa lavi la pou atenn ihsan, pou atenn lexselans, le rafinman, la distinksion. Lerla, par rapor a, par exanp, zenerozite. Mo'nn koumans travay 20 an de sela, mo lapey ti 1500 roupi, mo'nn donn 50, mo papa dir mwa, tir 50 roupi donn dimoun mizer, tir 50 roupi donn dimoun mizer. 20 an apre, mo saler inn sort 1500, inn vinn 30 000, mo ankor donn 5 roupi. 4 roupi la, 1 roupi reste, gard sa lafin dimwa, 5 roupi. 6 roupi, non, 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 5. Mo konsians dir mwa, to pa onte? To lapey inn monte par 20 fwa plis, to ankor pe donn 5 roupi? Mo dir, me mo zenere mwa. Mo pe donn 5 roupi dan sime la, 5 roupi, kikenn kapav dir mwa ou pa zenere? Non, dan tou definision, lefe ki ou donn enn larzan, ou zenere. Ou donn 5 roupi, ou zenere. Me mo konsians dir, pa kestion, to enn krever, to enn avar, 5 roupi. 20 an apre, ankor 5 roupi, to lapey inn mont par 20%, 20 fwa plis to lapey inn monte, to ankor pe donn 5 roupi. Se sa, ihsan, li akonpagn nou pou nou kapav konpran. Nou definision zenerozite, lane apre lane, li sanze. Ihsan, se kwa? Kan Aisha radiallahu anha gagn 100 000 dirham, 100 000 dirham avek Muawiya kom kado. Li gagn sa mem zour. li fini partaz tou. Kan ariv ler iftar, so serviter Barira dir li, si ou ti gard enn dirham, ti kapav aste enn roti, nou fer iftar. Li dir, ah, be si zot ti dir mwa, mo ti pou realize. Sa se zenerozite dan enn dimansion ihsan. Ki zenerozite, li bouze, li evolie avek letan. Lonette, li evolie avek letan. Nou tou nou onet, mashallah. Nou pa trike lor balans, nou ramas enn coin 10, nou vinn donn sa dan masjid, nou donn sa dimoun mizer, nou pa manz kiksoz haram. Me lonette, li evolie avek letan. Kan Abu Dujana, radiyallahu anhu, kouma namaz Fajar fini, sorti ale. Enn zour Profet dir li, Abu Dujana, kifer to namaz fini to ale? Li dir, ya Rasulallah, dan mo lakaz, mo vwazin akote ena enn pie tam. So tam vers dan mo lakour. Mo per ki kan mo bann zanfan pou leve gramatin, zot pou al leve, zot pou al manz sa tam la, e mo pa tro trankil. Li pa fer kokin li, hein? 100% halal. Me selman so leker pa trankil, se sa lakonsians. Zot pou al manz enn tam ki pa pou zot, pou vwazin sa. Li ramas tou sa bann tam la apre Fajar, li donn sa so vwazin. Vwala, ou pie tam, sa ki'nn tonbe dan mo lakour. Omar bin Abdul Aziz, li pas kot Baitul Mal, nou dir li 50 fwa. Li pase, li bous so nene, parski ena enn kargezon parfin inn vinn dan Baitul Mal. Li dir, bous so nene, li dir, wi, parfin vinn pou dimoun mizer, pa'nn vinn pou mwa. So definision lonette. E zour Kiyamat, li pa rann kont li, hein, Omar bin Aziz, atann, to ti santi, hein, parfin ki ti vinn pou dimoun mizer. Parfin la pa'nn diminie. Li pa'nn kokin parfin, se ti enn natirel sa. Me so nosion de lonette ki li evolie avek letan, avek laspiritialite, konsians la evolie, se sa ver ihsan, ver le rafinman, ver ladistinksion, kouma enn vre disip. Se sa bann fri ki prodwir par zardin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan alimante par Koran, par Sunna, par laspiritialite. Nou demann dwa fer ki sa ti rapel par rapor a laspiritialite e lakonsians, li vinn benefik pou noumem dan lapre Ramadan, dan sa ki nou ena lor sa sosiete kot ena lamarsandizasion, kot tou kiksoz ena enn pri, sa ki sa Rasoul la inn donn nou bann mwayin pou nou bann dimoun ki invandab, inkoriptib, ki nou leker pa vande. Nou demann dwa ki Allah fer ki nou tou ki isi, nou resi atenn al-ihsan, ki nou resi gagn sikse lor dunya, dan kabar, dan axirat. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.